Yecu Kritho ɛŋa? Ri̱w nath ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ci ram mi cɔal i̱ Yecu Kritho cɛ kɔn cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run ti ki̱ni rɛw tëë ci wä. Guɛckɛ jɛ ɛ ri̱w nath ala ŋi̱i̱c mi di̱i̱t mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɛr kɛ ŋi̱i̱cdɛ. Ci Yecu jɛ lat puɔ̱nydɛ ɣöö i̱ ɛ Gat Kuɔth. Mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cua jɛ ŋäth ɛ nɛy ti tɔt ti guɛckɛ jɛ i̱ ɛ kään kä ɛ Kuäär. Kɛ kɔrɛ cu nɛy ti ŋuan cukɛ jɛ ben ŋäth kɛ ruac yɛ ca lat ɛ nɛy tëë guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Mëë ŋi̱i̱c Yecu cua ruaacni kɛ lo̱k ɛ nɛy tëë la bööth ŋäthä Kuɔth. Kɛ ɣöö gua̱ckɛ kɛ ŋi̱i̱cnikiɛn tëë ŋi̱i̱ckiɛn kɛ. Cu kɛn ɛ lo̱k ɛ cu kɛn ɛ jakä na̱k kɛ jɛ. Ɛ cäŋɛ ni ji̱ Ro̱o̱m tëë ruac kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mëë te Yecu teekä, cua Yecu guic ala riɛk. Cukɛ ji̱ Juudh luäk kɛ näkdɛ. Ɛn walɛ ŋuɔ̱t ɛ tëëkɛ ŋaknɔm kɛnɛ nyuɔ̱ɔ̱n wec mi di̱i̱t thi̱n kɛ kui̱ Yecu Kritho kɛ ɣöö ŋa kä ɛŋu cɛ la̱t ɔ. Ca ruaacni kɛ kui̱ teekä Yecu kɛnɛ tëë cɛ la̱t gɔ̱a̱r piny ɛ nɛy tëë ŋa̱thkɛ jɛ. Ca ruaacni ti ca gɔ̱a̱r piny kä thuk ti gɔw kɛ kui̱ Yecu tin ca gɔ̱r ɛ Matthew kɛ Mark kɛ Luk kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ tëk mi do̱raar jek, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Yecu Kritho ɛŋa. Kɛ ɣöö ŋäcdan kɛ jɛ tëëkɛ man mi di̱i̱t kɛ tëk in bi ben. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 17 kä bɛr 3, kɛ wäär yɛ ka̱pkɛ ni Yecu kɛ ɣöö ba jɛ pua̱t. Cuɛ gua̱n cuɛ pal wëë i̱, kɛnɛ mɛ ɛ jɛn tëk mi do̱raar ɛn ɣöö ŋa̱ckɛ ji̱ i̱ ɛ ji̱n Kuoth in thuɔ̱k kärɔa kɛnɛ Yecu Kritho min ci jak. Mëë ca Yecu ca nööŋ nhiam kua̱r ji̱ Ro̱o̱m ëë ruac Judia ni Pontius Pilate, kɛl kä tëë gɔany kɛ jɛ ɛ ɣöö latdɛ jɛ i̱ ɛ Gat Kuɔth. Dee ruac ɛmɔ dee jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 14 kä bɛr 7. Kɛ wäär yɛ ka̱pkɛ ni Yecu, ci ciek Pilate cɛ läk läk kɛ kui̱ Yecu. Ca cɔwdɛ ca lueek rɛy läkä ɛn ɣöö thilɛ mi bɛ lät kä wut ɛ gua̱n cuŋni nɔmɔ. Dee ruac ɛmɔ dee jɛ kä Matthew ciökä 27 kä bɛr 19. Mëë ci Pilate ti liŋ, cuɛ thia̱a̱ŋ kɛ dual kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö wut ɛ ca nööŋ nhiamdɛ mɛ, jɛn cɛ ce̱tkɛ nɛy diaal in kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛmɛ cuɛ Pilate jakä thiecɛ Yecu kɛ gua̱a̱th in bëë thi̱n. Dee ɛn ɛmɛ jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 19 kä bɛr 9. Pilate wanɛ mɛ cɛ thiec ni wec in bä Yecu thi̱n kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö Yecu ɛ raan Galilee. Duundɛ ɣöö thiec ni jɛn kɛ gua̱a̱th in tuɔɔk Yecu rɔɔdɛ thi̱n. Kä Korinth nhiam ciökä 2 kä bɛr 8, ci Puɔl jɛ lat kɔn i̱, thilɛ ram kɛl kä ruëëc runi ti̱ti̱ mi ŋäc nɛmɛ. Kɛ ɣöö mi ca jɛ ŋa̱c ɛ kɛn, cikɛ Kuäär buɔyä dee pua̱t jiaath. Kɛ dual Pilate kɛ ji̱ Juudh kɛn ɣöö dee woc kuäärä mi ci rual cɛ tuɔɔk, cuɛ Yecu jakä pua̱t kɛ jiaath. Ɛn täämɛ kuanɛ luɔc kä thiecdan in nhiam. Yecu Kritho raan Nazareth ɛŋa? Kä jɛn bëë wi̱nith? Mi wanɛ luɔc thiec ɛn ɛmɛ wä jek, banɛ cuɔp lɔaac mi thuɔ̱k banɛ jek kɛ kui̱ kɛ ti diaal tëë cɛ la̱t kɛnɛ tin cɛ la̱t. Ri̱w nath ti ŋuan la guic kɛ Yecu la ŋi̱i̱c ala ram mi pɛl pɛl kä ŋi̱i̱c ji̱ Juudh mi ci wä li̱w kɛ lia̱a̱ mi bɛc bɛc. Kä ram mi ci ŋa̱th mi di̱i̱t ci yiath piny, ŋa̱th in cɔal i̱ Christianity. Mi wanɛ Yecu ŋa̱c kɛ thuɔ̱kdɛ, banɛ jek ɛn ɣöö ciɛ ram mi te ni jɛn kɛ dɛɛ kɛ naath kɔ̱kiɛn kä rɔaadɛ. Duundɛ ɣöö jɛn bɛ la raan ɛ Kuoth mi ci ben kɛ puɔ̱ny riɛŋ mi la puɔ̱ny ran. Duundɛ ɣöö jɛn mi ɛ Kuoth mi ci ben kɛ puɔ̱ny riɛŋ mi la puɔ̱ny ran, kuɛ la Kuoth i̱di? La tha̱a̱ŋ nath jɛ a lat ɛn ɣöö Yecu kɛnɛ jɛ mɛ lat di ɛ Kuoth. Duundɛ ɣöö mi ci ruac ɛmɛ mi ci kɔn ɛ guic ɛ gɔaa kä tin ca gɔ̱a̱r piny kɛ kui̱ Yecu, dee kɔn ɛ jek ɣöö ruac ɛmɛ ciɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö Yecu puɔ̱nydɛ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö jɛn ɛ Kuoth. Kɛ kɔr li̱ethdɛ kɛnɛ jiɛcdɛ li̱th, cu ji̱ kɔaarɛ cukɛ naath ŋi̱i̱c kɛ ɣöö Yecu cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th kä ɛ jɛn Mɛthia kä Kuoth ëë ca lar ɛ bi ben. Di ruac ɛmɛ dee jɛ kä Lät ciökä 2 bɛth 27 kɛ bɛth 34 wä kä 35. Mi Yecu ciɛ Kuoth, kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn lat ɣöö ŋa̱th Krithiani thilɛ dääk kɛ dup tin kɔ̱kiɛn tin pal kɛn Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in walɛ. Mi Yecu ciɛ Kuoth, dee kɔn lat ɛn ɣöö ji̱ kɔaarɛ tëë nhiam ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca nyuɔn kɛ ruany mi thil luɔt. Ɛŋu mi ci ruaacni Kuɔth ɛ lat kɛ kui̱ Yecu Kritho? A walɛ banɛ guic ni ruac kɛl ɛmɛ ɛ ɣöö Yecu ɛ jɛn ram min cɔalkɛ i̱ mi te wanɔ kä pek ëë wal. Ruac ɛmɛ dee kɔn ɛ jiäk gua̱a̱th in ci Yecu jɛ lat thi̱n kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 8 kä bɛth 58. Wanɛ mɛ cɛ jɛ lat thi̱n i̱, ɛ puc ɛ puc ɛn laarä jɛ yɛ, mëë ŋuɔ̱t Abraham ɛ ka̱n ni dap ta̱a̱ wanɔ. Kɛ li̱eŋ ji̱ Juudh kɛ ruac ɛmɔ, cukɛ rɔɔdiɛn moc pääm kɛ ɣöö ba Yecu bök. Kɛ ɣöö kɛn i̱ Kuoth ni Kuoth. Ŋäc ji̱ Juudh ɛ ni gɔaa ni ɣöö Yecu latdɛ ni jɛ ɣöö ɛ jɛn Kuoth ëë tekɛ pek ëë wal, min cɔalkɛ i̱ mi te wanɔ kiɛ Yahweh, ala Kuoth Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob. Mëë nyuth Kuɔth rɔɔdɛ Muthɛ kä Ɣöth ciökä 3 kä bɛth 13 ɛ wä kä 14. Cuɛ Kuoth cuɛ thiec kɛ ciötdɛ, kä cuɛ Kuoth ɛ loc i̱, cɔalkɛ i̱ ɣän mi te wanɔ. Jiökni ji̱ Ithɛrɛl i̱, min cɔal i̱ ɣän mi te wanɔ, cɛ jäkä yɛ. Yecu wanɛ mɛ cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛ jɛn ram mëë cɔalkɛ i̱ mi te wanɔ. Min ca lat kä Ɣöth ciökä 3 kä bɛth 30, kä bɛth 14, mi la Kuoth Abraham kɛ Isaac kɛnɛ Jacob. Ɛ riet ni mi te wanɔ, ɛ jɛn ciöt Kuɔth kɛ thok Hebrew, kä mɛtdɛ kɛ ciöt in cɔal i̱ Yahweh. Ɛ jɛn ciöt in ca loc kɛ Baibol thok Nuäärä Kuoth Nhial kä pek ëë wal rɛy ruac Kuɔth. Yahweh lotdɛ ni mi do̱raar, ala ram mi thil tuk ni̱ni kiɛ guut tekä. Ɛ jɛn ram in ci kɔn te thi̱n, kä te thi̱n, kä bi te thi̱n, mi lotni ɣöö ɛ do̱raar. Kä Icaya ciökä 42 kä bɛth 8. Ci Yahweh jɛ lat thi̱n inɛ, ɛ jɛn i̱ ciötdä ɛ jɛn Kuoth Nhial kiɛ Yahweh. Cä buaydä bi thöp ram mi dɔ̱ŋ, kä cä liakdä bi ka̱m kuth jiɛn. Kä Icaya ciökä 44 kä bɛth 6. Cɛ jɛ lat thi̱n bä nɛmɛ ɛ min ci Kuoth Nhial ni Yahweh jɛ lar. Kuäär Ithɛrɛl kä lueelɛ. Ɛn Kuoth Nhial lar wee ɣɔaa wee i̱, ɣän mi nhiam kä min jɔak. Kä thilɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ ɛ ni ɣän. Kä ji̱ Juudh tëë liɛŋ kɛ Yecu, thilɛ kɛ diw ɛn ɣöö ɛŋu mi luɔtdɛ mëë latdɛ jɛ i̱ ta̱a̱ wanɔ. Latdɛ ni ɣöö ɛ jɛn ram min ŋäc ji̱ Ithɛrɛl ɛ min cɔɔl kɛnɛ i̱ ɛ Kuothdiɛn, min la Kuoth kɛl in thuɔ̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ Yecu raan Nazareth, ɛ jɛn Yahweh mëë tekɛ pek ëë wal. Kɛn dup tin ci Yecu rɔɔdɛ pa̱a̱r kɛ Yahweh mëë tekɛ pek ëë wal. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 10 kä bɛth 10, ci Yecu jɛ lar i̱, ɣän yieen deet in gɔaa. Kä Dit ciökä 63 kä bɛth 1, ci David jɛ lat i̱, Kuoth Nhial kiɛ Yahweh gaŋɛ ɣä ce̱tkɛ yieen deet. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 5 bɛth 62 kɛnɛ 67, ci Yecu jɛ lat ɛn ɣöö ɛ jɛn tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal kɛnɛ döör diaal bɛ kɛ luk. Kä Yuɛl ciökä 3 kä bɛth 12, ca jɛ lat i̱ Kuoth Nhial kiɛ Yahweh bɛ nyuur kɛ ɣöö bɛ döör luk. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 8 kä bɛth 12, ci Yecu jɛ lat i̱ ɣän buay ɣɔaa. Kä Icaya ciökä 60 bɛth 19, ca jɛ lat i̱ Kuoth Nhial kiɛ Yahweh ɛ jɛn bia buaydu min do̱raar ɔ, kä Kuothdu bia gɔɔydu mɔ. Kä Dit ciökä 67 kä bɛth 1, ci David jɛ lat i̱, Kuoth Nhial kiɛ Yahweh ɛ buaydä. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 17, ci Yecu cɛ gua̱n cɛ thiec kɛ ɣöö derɛ puɔ̱ny ëëdan ëë tekɛ jɛ, kiɛ min tekɛ gua̱n derɛ nyuak kɛ jɛ kɛɛl. Cɛ lat thi̱n inɛ, nyɛnɛ kä täämɛ gua̱a̱r-din puɔ̱nynɛ kɛɛl kɛ ji̱. Kä gɔɔy puɔ̱nyädu mëë tekɛ nhiamdu, mëë ka̱n ɣɔw ni cak. Ŋotdɛ wanɛ mɛ ca lat kɔn kä Icaya ciökä 42 kä bɛth 8. Ca jɛ lat ɛn ɣöö ciötdä ɛ jɛn Kuoth Nhial kiɛ Yahweh. Cä buaydä bi thöp ram mi dɔ̱ŋ. Wanɛ mɛ mi Yecu ciɛ jɛn Yahweh, cɛ gua̱n ciɛ derɛ thiec kɛ ɣöö derɛ buaydɛ derɛ nyuak kɛ jɛ kɛɛl. Kä Mɛthiu ciökä 25 kä bɛth 1, ci Yecu rɔɔdɛ cɔl i̱ ɛ cɔc nyaal. Nɛmɛ cäätdɛ kɛ min ci Yahweh jɛ lat kɛ kui̱dɛ, kä Icaya ciökä 62 kä bɛth 5 kɛnɛ Hocia ciökä 2 kä bɛth 16. Kɛ ruacdan in jɔak wanɛ mɛ kä part 1 kä ŋi̱i̱c ɛmɛ, kuanɛ yɛ guɔk kɛ Nyuuth ciökä 1 bɛth 17. Ci Yecu cɛ lat ɛn ɣöö ɛ ram in jöl kä ɛ ram in jɔak. Mi cäät kɛ min ci Yahweh jɛ lat kɛ kui̱dɛ kä Icaya ciökä 44 kä bɛth 6. Min cɛ lat thi̱n ɣöö ɣän min nhiam kä ɣän min jɔak. So thilɛ thiec wanɛ mɛ ɛn ɣöö Yecu guicɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö jɛn Kuoth Nhial kiɛ Yahweh mëë tekɛ pek ëë wal. Mëë ka̱pkɛ jɛ kɛ kɛ ɣöö ba yiɛn kɛ wäär ëëdan ëë ka̱p jɛ. Mëë ca thiec kɛ ɣöö ɛŋa, cuɛ rɔ lat ɛn ɣöö jɛn mi te wanɔ. Mëë ci nɛy tëë ka̱p kɛ jɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö i̱ ɛ jɛn mi te wanɔ kɛ li̱eŋdiɛn kɛ riet ɛmɔ. Cukɛ rɔ̱diɛn yuɔ̱th jɔk kä cukɛ tɛɛth. Jɔɔcɛ rɛy buɔ̱ŋni diaal ɛ ti tin ci kɔn kɛ kuɛn ɛn ɣöö Yecu Kritho ɛ jɛn ya̱a̱ mëë tekɛ pek ëë wal. Kä pek in rɛwdɛ banɛ wä nhiam kä banɛ ŋɔak ti ŋuan kɛn banɛ kɛ guic. Ti nyuɔthɛ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö Yecu ciɛ raan ni jɛn duundu ɛ Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ mi cu ben kɛ puɔ̱ny riɛŋ mi la puɔ̱ny raan. Cɛ gɔaa ɣöö ci lɛ guic. Mi nhɔk ruaacni tin ca lat ti ku subscribe to my channel, Nuer Bible. Bi tekɛ mal.